ta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Aux côtés du candidat de la mouvance, Nicéphore Soglo rallie le jour à Romuald Wadagni. Nyi wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖó mǐtɔn. L'Alternative, Romuald Wadagni tɔn é tɔn égbé, é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖo tínmɛ ɖɔ jí Nicéphore Dieudonné Soglo, è mɔ ɛ bɔ é ɖo gǔdo nú Romuald Wadagni, hǔn zǒ tó kpɔ́n din ɔ́, é sin gbe dó bǔ kpódó Romuald Wadagni kpán, bɔ Alternative é tɔn égbé é dó zǒgbéjí lo tínmɛ, bɔ Quotidien Le Meilleur é tɔn égbé ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́. Élection présidentielle 2026, Romuald Wadagni reçoit le soutien décisif de Nicéphore Dieudonné Soglo. Nyi wɛ wlán hán. Quotidien Le Meilleur é tɔn égbé é kɛ nu d'é wú, bɔ Matin Libre é tɔn égbé lɔ dó zǒgbéjí, cóbɔ Le Matin é tɔn égbé wɛ a, é lɔ dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí, bó ɖɔ mobilisation record, soutien de poids et annonce structurante, Romuald Wadagni en terrain conquis dans le Zou et le Plateau. Nyi wɛ wlán hán. Le Matin é tɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì é ná gbajɛ wɛ. La Cloche é tɔn égbé lɔ xo gan tɔn gblangblangblangblangblan ɔ́, bó ɖɔ Plateau d'Abomey, le ticket de la majorité présidentielle sous le charme des Houégbadjavi. La Cloche é tɔn égbé é kɛ nu d'é wú, cóbɔ Décryptage Info é tɔn égbé lɔ dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí. L'Investigateur du Jour é tɔn égbé wɛ a, é lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mì ná gbajɛ mɛ, lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó. L'Événement Précis é tɔn égbé ɖɔ événement wɛ, bɔ mì é ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná tínmɛ. Libération é tɔn égbé ɖɔ mì ná libérer information mɔ̌hunkɔtɔn, lo ná dó zǒgbéjí, cóbɔ La Boussole é tɔn égbé, Le Challenge wɛ a, yě lɔ kɛ nu d'é wú. Gaskiyani Info é tɔn égbé lɛ́ɛ bǐ wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná gbajɛ mɛ, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, Paul Hounkpè lɔ ɔ́, é ɖo toxo lɛ́ɛ mɛ gbɔn wɛ mɛ, bó ka wá dó zǒgbéjí ɖɔ jí, é nyí mì yɛ yí gǎnzinkpo Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn dó alɔ mɛ wɛ nyí ɔ́, bɔ lě e è nǎ bló gbɔn bɔ xójlájlá sín azɔ̌ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ é, émí yɛ ná ba wlɛnwín dó nɛ̌ ɔ́, bɔ é ka ná jɛ hǔngbé, bó ná jɛ gangbé ɔ́, Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn ɔ́ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Secteur des médias, Hounkpè très sensible à l'avenir de la presse. Énɛ́ ɔ́, Soleil Levant é tɔn égbé é dó zǒgbéjí lo tínmɛ nǔgbó dódó, tóɖó mǐtɔn. Cóbɔ La Boussole é tɔn égbé ɖɔ jí mɛɖéjlájlá sín nǔwiwa ɔ́ ɖo Zogbodomɛ mɛ kpódó Kɔ́vɛ́ kpán, Roch Hounwanou ɔ́, é nyí mɛ bo gɔ́ so nú Paul Hounkpè é, éyɛ́ ko gbɔn Zogbodomɛ mɛ kpódó Kɔ́vɛ́ kpán, lo ko yi tínmɛ nǔ ɔ́, toví lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n tɛnmɛ tɛnmɛ. Énɛ́ ɔ́, La Boussole é tɔn égbé ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú, tóɖó mǐtɔn. Palabre Quotidien, Claude Adjékpa tɔn é tɔn égbé, é lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ intense campagne présidentielle 2026 chez les Kori hier, Paul Hounkpè à l'assaut de l'Ouémé Plateau pendant que son colistier mobilise le Zou Collines. Nyi wɛ wlán hán. Palabre Quotidien é tɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ jí Paul Hounkpè yě lɔ ɖo hwɛzɛnú wa bló wɛ mɛ, hwenu e éyɛ́ ɖo Ouémé kpódó Plateau sín kan mɛ kpán é, mɛ e ka nyí wegɔ́ tɔn é, éyɛ́ ɖo Zǒtó kpódó Sókan mɛ kpán gbɔn wɛ. Énɛ́ ɔ́, Palabre Quotidien é tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú. Cóbɔ La Cloche é tɔn égbé lɔ xo gan tɔn gblangblangblangblangblan ɔ́, bó ɖɔ après l'effervescence hospitalière à lui réservée à Sèmè-Kpodjé, Hounkpè reçoit l'onction des Ayinɔví. Nyi wɛ wlán hán. Énɛ́ ɔ́, La Cloche é tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ wú, lo ná ná mɔjɛmɛ tɔn nǔgbó, bɔ Le Grand Jury, Elias Kpamɔli tɔn ɔ́ ɖɔ jí secteur de la culture, Paul Hounkpè promet la valorisation de l'écosystème culturel et touristique. Nyi wɛ wlán hán. Le Grand Jury é tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí. Les Quatre Vérités égbé tɔn ɖɔ Sèmè-Kpodjé ɔ́, Paul Hounkpè é gbɔn yɛdo énɛ́ mɛ, lo tínmɛ nǔ ɔ́, yě mɛ e ko nyí toví súnnu, toví nyɔ̌nu e ɖo Sèmè-Kpodjé lɛ́ɛ é, ɖɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, yě ní nɔ gǔdo nú émí nú sɔ́mi sɔ́mi togán sɔ́ tɔn xwe 2026 ɖokpógɔ́ tɔn ló. Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ ó. Tournée électorale du candidat de l'opposition Assèmè Kpodjé, Paul Hounkpè exhorte ses partisans à rester mobilisés jusqu'au jour du scrutin. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ̌ ɔ́ jí lo ná tínmɛ. La Nouvelle Tribune é tɔ́n égbé lɔ xá Tribune ɔ́ jí, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ mɛ lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn. Cóbɔ Défi Info Hilarion Kɛnyɔ́ tɔn lɔ ka kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ ó, bó ɖɔ Roch Hounwanon e nyí colistier Hounkpè tɔn é, éyɛ́ ko yi Zogbodomɛ, bó yi tínmɛ nǔ ɔ́, toví e ɖo Zogbodomɛ dɔ̌n lɛ́ɛ bónú yě ná se nɔ gǔdo nú yě nú sɔ́mi sɔ́mi togán sɔ́ tɔn ló. Bɔ Défi Info é tɔ́n égbé é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ mɛ nǔgbó dódó nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é. Sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ sín ali nu din ɔ́, gǎn sɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Igor Ali ɔ́, Hippolyte Ahɔnɖémɛ kpódó Christophe Ayissi kpán, yědɛɛ dó gǔdo lanvɛ mɛ, bó ɖo toxo lɛ́ɛ mɛ gbɔn wɛ, bó ɖo nǔ tínmɛ nú toví lɛ́ɛ, ɖě bɔ dó ɖě wú bónú toví lɛ́ɛ ní sɔ́ wěma dó gbǎ nú Romuald Wadagni kpódó Talata kpán. Énɛ́ ɔ́ Le Routier tɔ́n égbé ɖɔ mì yɛ nɔ ali ɔ́ jí é, mì sɔ́ nukún mìtɔn dó mɔ ná. Présidentielle 2026, sixième circonscription électorale, Igor Ali ɔ́, Hippolyte Ahɔnɖémɛ et Christophe Ayissi en première ligne pour verrouiller le terrain. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Le Routier tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ̌ ɔ́ jí lo ná tínmɛ. Le Grand Jury Illiassa Kpamɔli tɔn yí gbe n'i tlóló. Géante caravane dans la sixième circonscription électorale, le trio gagnant de Wadagni, Ayissi, Ali ɔ́, Ahɔnɖémɛ s'unit pour dresser le tapis rouge à un vote massif. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ. É nyɔ́, Le Grand Jury é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná xa gbajɛ lo ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú tóɖómǐtɔn. Sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí Cour constitutionnelle xwé ɔ́, éyɛ́ ɖo nǔnywɛ́ ná yě mɛ e nyí afɔsɔ́ɖótetɔ́ tɔn lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ ná nyí mɛ bó ná jɛ te wá yi ɔ́ jí bó ná sɔ́ nukún yětɔn dó kpɔ́n nǔ ná é. É ɖo nǔnywɛ́ ná ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ wɛ. Ga e nǔ din bɔ Décryptage Info tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026 au Bénin, la Cour constitutionnelle renforce la formation des délégués électoraux. Nyɛ wɛ wlán ǎ. Décryptage Info tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ ó, lo ka ná gbajɛ mɛ nǔgbó dódó. Au cancer du col de l'utérus et du sein ɔ́ kpán din ɔ́, acɛkpikpa ɔ́ nyi kan nú mɛ gbéjékpɔ́nnú wa vɔ̌ nɔ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn xo. Énɛ́ ɔ́, L'Investigateur du Jour é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ Bénin, le gouvernement lance une campagne de dépistage gratuite des cancers du col de l'utérus et du sein. Énɛ́ ɔ́, L'Investigateur du Jour é tɔ́n égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná gbajɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, é wɛ nyí microcrédit Alafia. Microcrédit Alafia sín akpáxwé din ɔ́, yě ko lɛ́ nyi kan nú akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́, è ma sɔ́ ɖi mɛ ɖé ɖo vo ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nɔ gbɔn Benɛ́ to yíkúngban bǐ jí. Bɔ L'Opinion Aujourd'hui é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Microcrédit Alafia, la phase 3 généralisée sur l'ensemble du territoire. Énɛ́ ɔ́, L'Opinion Aujourd'hui é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ̌ ɔ́ jí, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ. Le Challenge é tɔ́n égbé ka ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi togán sɔ́ tɔn sín akpáxwé ɔ́, ANIP xwé ɔ́ ko yi gbe wán sɛ́ dó toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, mi ní kpɔ́n nyǐkɔ mitɔn lɛ́ɛ ɖo fí e mi ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖe é ɖɔ é ka sɔgbe a. É nyɔ́, Le Challenge é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Présidentielle du 12 avril 2026 au Bénin, l'ANIP invite les électeurs à vérifier leurs inscriptions sur la liste électorale. É nyɔ́, Le Challenge é tɔ́n égbé é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná gbajɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn. Ɖɛ̌mɛnu xóxó e nyí toxóɖɔgbɛ́ta LD tɔn din, Houssounou Bouké, éyɛ́ gosín toxóɖɔgbɛ́ta e nyí Les Démocrates ɔ́ mɛ, bɔ L'Événement Précis é tɔ́n égbé ɖɔ mì ná préciser information mɔ̌hunkɔtɔn. L'opposition, l'ex-député LD Sounon Bouké démissionne depuis la prison. Énɛ́ ɔ́, L'Événement Précis é tɔ́n égbé é ɖɔ événement wɛ, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gbajɛ mɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn. Les 4 Vérités égbé tɔn lɔ ɖɔ vérité wɛ. En prison pour apologie de coup d'État, Soumaïla Houssounou Bouké démissionne du parti Les Démocrates. Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé jí, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ. É wɛ Le Soleil Bénin Info é tɔ́n égbé é lɔ kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ wú, bó ɖɔ mì ná dó zǒgbé jí, lo ka ná tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú bɔ to yě mɛ e nyí Benɛ́ví, bɔ yědɛɛ gbɔn nǔgblágɔ́dɛ́, bó yi tɔ́n ɖo Algérie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ é, yě mɛ ɖokpó ɖokpó 125 tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, è lɛ́ kɔ nú nú yě sɛ́ dó Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ lóo. L'Opinion Aujourd'hui étɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú: Immigration clandestine, 145 migrants béninois rapatriés d'Algérie. Nyɛ wɛ wlán ǎ. L'Opinion Aujourd'hui étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mí ná gba jɛ mɛ nǔgbó dódó. Axi wɛ yáya ɖé bɔ è gbá din ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ bó ná hun sín nu bɔ è ylɔ́ ɖɔ Tɔkpá yɔ̌yɔ́ é. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí tɛnmɛ ma nú mɛ sín tito mɛ yi ANaGeM xwé ɔ́, é sɔ́ ɖó te é, é ɖó nǔ nú hwɛ̌ lóo. Énɛ́ ɔ́, L'Opinion Aujourd'hui étɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú: Marché moderne, l'ANaGeM suspend l'attribution des places à Tɔkpá yɔ̌yɔ́. Nyɛ wɛ wlán ǎ. L'Opinion Aujourd'hui étɔn égbé é wɛ dó zǒgbéjí lo tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú tóɖómǐtɔn Nǔvɔ́nú Ayizɔ́nu bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Agbodjelo é wɛ nɔ mɔ jí. Kpɛví Gildas Hɔnfɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi taátagbe. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú mǎ ɖótó.